Peres banget ya? Emang orang-orang pada kagak buang tempat sampah nggak? Ada yang sembarangan aja. Aduh, gimana ya orang-orang Jakarta ya? Datang iya, buangnya sembarangan begini. Bikin ngeres ya, Bang, ya? Iya, Bang. Iya, kalau cakep dilihat enak. Ini kan kagak, Bang. Iya ya. Jadi jelek bener gitu kelihatan-lihatnya. Iya. Lagi repot banget ya, Bang, ya? Iya, Bang. Sendirian aja nih, Bang? Ada tuh teman sebelah, Bang. Waduh, bener-bener nih orang Jakarta, orang Jakarta. Kapan pada mau sadar, ya kan? Kayak begini nih, kayak begini. Lihat, buset dah. Ntar lu juga gue masukin bak sampah sono.